Chinram Au Aw thazaang in pe ringringtu pawl nan zaten cibai. Tuini hi December ni 16 tlawngkai ni hnih a si ih, zanlam hrang thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang pawl Simram an thleng zo, Chin ralkap pawl thawn nasa ten an kap aw. CDF Paletwa in lamzin an rem. Mino pawl kaitu Venglal an kap that. Monywa peng ah inn nawk kang ih ra tlungtu ralhrang pawl an rak kap ih minung pathum an thi. Min Aung Hlaing in vanzam bom thlak sinsin a fial timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai theih ding. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. Ralhrang pawl Simram an thleng zo, Chin ralkap pawl thawn nasa ten an kap aw. Chin ramkulh Falam khuapi la sal dingin hmun dangdang ihsin hon nawrtu ralhrang pawl cu tu ah Falam peng saklam ahcun Khuahmun khua an thleng zo ih nisuahnak lam ihsin hon nawrtu pawl cu Ralluan khua an thlen thu theih a si. Falam peng Simram pantu ralhrang pawl cu mani sun December ni 15 ah khan Khuahmun khua an thleng ih Chin ralkap pawl in nasa ten an rak kham ruangah kah awknak khal a suak, tiah Chin ralkap thawn naivai mi pakhat in an dinhmun pawl a sim. A rel dan ahcun ralhrang pawl Bualkhua lam ihsin hong sotu pawl cu tu ah Runral an kai zo ih Khuahmun khua an thleng zo. Mani sun khalah Khuahmun khua kiangkap ah an kap aw. Thi le hriamtuar dinhmun cu kan fiah thei hrih lo. Kan ralkap pawl khal sunzan cawl loin an zuam. Nasa ten thlacamnak in siseh, sumpai thawn khal bawm an ṭul zet. Tu le pheitlai cu thlatang a si tikah a dai tuk ih ruah an har zet, tiah a sim. Cuvek thotho in Falam peng nisuahnak lam ihsin hong sotu pawl khal Chin ralkap pawl in theitawk suan an rak kham ih kah awknak pi cang cu um lo nain ralthuampi thawn cun an ralsai aw, tiah theih a si. Cuih tlunah do awknak ihsin ralhrang pawl Chin ralkap pawl hnenih peutu khal an um nain thufiang theih a si hrih lo. CDF Paletwa in lamzin an rem. Chin ramkulh thlanglam Paletwa peng Sami myone khua ih sung khuate pawl ihsin mipi pawl in remcang tak ih an vah theinak ding hrangah Buili khua le Kingkangkung khua karlak lamzin cu CDF Paletwa in kaihruai in lamzin an remsak thu tualsungmi pawl in an sim. Hi lamzin cu a hlanah feh har tuk a si ih tualsungmi pawl in damlo caan ah siseh, tlawngkainak ah siseh, sumdawnnak ah siseh an zawh bikmi a si nain lamzin a siat tuk ruangah tu vekin an remsakmi a si. CDF Paletwa ralkap pawl in an kaihruai ih JCB pawl hmangin lamzin an rem. Lamzin an rem ṭheh tikah cun Buili khua le Kingkangkung khua lawng si loin a kiangkap khua pawl khal in an ṭhathnem phah tuk ding. A hlan ahcun veivah a har tuk. Tu vekin lamzin in remsak ruangah damlo caan ah siseh, poihruak um caan khalah tampi in bawm ding, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. CDF Paletwa hin raldo lawng si loin tualsung remdaihnak le mipi ṭhansonak ding hrang khal theitawk suah in hmalaknak an nei rero a si. Mino pawl kaitu Venglal an kap that. Tanintharyi ramṭhen Palaw khuapi vengkhatnak ih Venglal Mu Nei cu PDF pawl in nung in an kai ngah nain tlansuah tum ruangah an kap ih a thi, tiah MIG pengkulh Battalion 1 ṭuanvo neitu in a sim. Mizan December ni 15 sun nazi 1 hrawngah Palaw khuapi vengkhatnak ih Venglal Mu Nei cu PDF pawl in a inn sungah luhcilh in an kai. Cumi cu ralhrang pawl in an rak thei ih dawi in an kah ruangah PDF pawl thawn kap hnih kah awknak a suak. Cutin an kah awk lai cu remcang ah a la in Venglal Mu Nei cun tlansuah a tum ruangah PDF pawl in an kap cih ih an kah thatmi a si. Venglal Mu Nei hin ralhrang pawl hrang hna a ṭuansak ih mino pawl a kai rero. Cuih tlunah a sungkhat pawl khal in amah rinsan in veng sungah ritthei si an zuar tiin heknak a um ruangah MIG pengkulh Battalion 1 pawl in thusuhnak nei ding ih an va kaihmi a si. Mu Nei tei nupa kan kaih lai in rak hmutu pawl in ralhrang pawl hnenah an rak sim ih kan tlun lamah lamzin ah kan kap aw. Mu Nei cun ralhrang pawl in in dawi ti a thei ve ten tlansuah tum hngal ih nau le pawl in an kap that, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. MIG pengkulh Battalion 1 pawl cun ralhrang pawl bawmtu le tualsungmi pawl hringhro rerotu pawl cu pehzom in kan thianfai vivo ding, tiah mipi theihternak an nei. Cuvek thotho in Ṭawai peng khalah ralhrang lamṭang Dalan Mawng Phungmiat Kuku khal PDF pawl in an kai, tiah Ṭawai Guerrilla Revolutionary Force, DGRF in an sim. Kan dung November ni 29 sun nazi 1 le minit 30 hrawngah khan Yangon Ṭawai lamzinpi Nginṭhui khua le Ciaukangya khuakar lakah Zingkhung Tan mi bawmtu pawlkom sungtel Dalan Mawng Phung Miat Kuku cu Dawei peng PDF DGRF pawl in an kaih ngahmi a si. Dalan Mawng Bung Miat Kuku hin ralhrang tirhka ṭuan in Kamyokin Lilawn ralkilnak kem ah cazi in thla 3, Mawngmakan palik kem ah bawmtu dinhmun in thla 1 hnaṭuan a rak bawm zo. Cun a phone sung khalah uniform a hruh lai zuk, meithal a ken lai zuk le ralhrang pawl thawn an biakawknak pawl an hmu, tiah an sim. Tuvekin ralhrang lamṭang ih hnaṭuan saktu le hnaṭuan bawmtu pawl cu zovek an si khal le na takin hremnak pek an si thluh ding. Curuangah zozo khal in ralhrang nan bawm lo pei, tiah DGRF cun mipi theihternak an nei. Monywa peng ah inn nawkkang ih ra tlungtu ralhrang pawl an rak kap ih minung pathum an thi. Sakai ramṭhen Monywa peng thlang lam ih khuate pawl cu mizan December ni 15 zinglam nazi 11 hrawngah ralhrang le Pyusawṭhi pawl in an luhcilh ih inn nawkkang in an tlun lamah PDF pawl in an rak kap ih minung pathum an thi, tiah Monywa peng PDF cun tuihni ah mipi an theihter. Monywa khuapi thlang lam Suanzi ṭhet Dasi dawr ih umhmun khua ralhrang kem ihsi ra pok ralhrang le Pyusawṭhi cawhrawi mipum 150 rual lai in Ṭhanawngṭaw khua Sakta le Thlangta, Minkung, Minta, Suli Kung, Paupin, Nakadun khua pawl an luhcilh ih Nakadun khua le Paupin khua ihsin inn 50 lenglo an urkang. Inn pawl an bosak ih thilri pawl an la. An thillakmi pawl phur in an tlun lamah PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih ralhrang pathum thi in hriamhma ngah khal an tam. Doawknak sungah PDF ṭangrual pawl cu an zaten an him thluh. Ralhrang mithi ruang khal an mithmuh rori a si, tiah PDF palai cun a sim. Ralhrang le an kuthnuai Pyusawṭhi pawl in Manisun ihsin zanlam tiang khuatin hrawh in khua an ur vivo ih Nakadun khua ah inn 49 le Paupin khua ah inn li an nawkkang, tiah tualsungmi pawl in an sim. Monywa peng thlang lam ih khuate pawl cu ralhrang le an kuthnuai Pyusawṭhi pawl in hmunram nornak, ralthuampi kahnak, paramotor, gyrocopter le raldonak vanzam thawn bom an thlak rero ruangah mipi menmen thi le hriamtuar an um ringring, tiah khuasungmi pawl in an sim. Min Aung Hlaing in vanzam bom thlak sinsin a fial. Myanmar van boruak sung hmun tinkim ah tlunzuang raldonak kan fehpi thei thluh zo, tiah vanzam thawn bom thlak ih mipi menmen 5000 zikte that zotu ralhrang hotu bik Min Aung Hlaing in a sim. Mizan December ni 15 ih an hmanmi Myanmar van ralkap an din kum, kum 78 a kimcam caan hmannak ah ralhrang hotu bik Min Aung Hlaing in tuvek ih a relmi a si ih, raldonak cak sinsin dingin vanzam le helicopter operation pawl bawmtu ding system pawl hi kan bet rero a si, tiah a sim. Tui kan fehpi rero laimi operation pawl ah hin van ralkap hin ramsung hmun tinkim ah nasa takin operation pawl an bawm ti hi a tak rori in kan hmu thei. Curuangah van ralkap hi kan ram buainak parah laireltu bik khal a si. Van ralkap hi tuihsun ni tiang ramri in rak kantu pawl rak donak ah siseh, ramsung buainak ah siseh, rittheisi donak ah siseh, operation pawl ah an tel ringring ih raldonak pawl ah tampi in bawm thei. Van ralkap kan din thawk ahcun camp pakhat le vanzam malte lawng kan nei nain tu ahcun Myanmar van boruak sung hmun tinkim ah vanzam kan ret thei thluh zo. Cangvaihnak lam khalah kan ṭhangso tuk zo ih operation pawl ah a tak rori in in bawm rero a si. Cumi a si ruangah van ralkap hi tu hnak ih cak sawn dingin kan thawmṭhat vivo a ṭul. Operation khal tu hnak ih nasa sawn in fehpi thei kan zuam ding, tiah Min Aung Hlaing cun a sim. Ralhrang pawl ih vanzam bom thlaknak pawl ihsin mipi menmen mithi an tam tuk ruangah vanzam hmang nawn lo dingin leitlun in an dil rero lai ah Min Aung Hlaing cun an van ralkap pawl an ṭhat tuk thu a run porh ciamcomi a si. 2021 February thla ihsin 2025 November thlacem tiang ralhrang in thuneihnak an lakmi kum 4 lenglo sungah ramsung hmun tinkim ah vanzam bom thlaknak vei 4200 lenglo an tuah zo ih mipi menmen 4470 an that zo, tiah NUG in thu an suah. Cuih tlunah raldan an buarnak hrang ralhrang hotu pawl, thu petu ralbawi pawl, a rak bawmtu le thuphan rak phuansaktu ralhrang lobby pawl cu dan vekin hremnak pek an si theinak ding hrang hma kan la vivo ding, tiah NUG cun an sim. Ralhrang in December thla zarhkhatnak sungah Depayin peng Mayakan khuasung bom an thlak hrim ih mipi menmen minung 20 zikte an thi vekin December thla zarhhnihnak khalah Rakhine ramkulh Myo-U sizung telin khuapi panga ah Raldohnak vanzam thawn bom an thlak hrim ruangah mipi menmen mi 30 lenglo an thi ih 100 hrawng in hriamhma an ngah. Myo-U sizung bom an thlaknak hrangah bom thlaktu siseh, a fialtu pawl siseh, a rak bawmtu pawl cu na takin thungrul an si ding, tiah AA khal in thu an suah zo. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.